lugeda. Kui ainuke raamat oleks. Raamat virrade viis. Algab emakeeletund ja nüüd jagama kätte teie kodused tööd. Laura, Karl, Katri, Janne, Kristoffer, Ekla, Helena. No Rai! Kuidas on see võimalik, et üks inimene suudab ühikus nii palju vigu teha? Kuidas üks inimene? Kõik on tehtud isaga kahe peale. Mida sa räägid? Võta. Õpetaja, mis te olete minu koduse töö alla kirjutanud? Ma ei saa teie käekirjast aru. No kuidas siis nii? Siia on kirjutatud. Kirjuta selge ja korraliku käekirjaga. Vallo, kuidas sa ei tee ometi olevikul ja minevikul vahet? Olevik on see aeg, mis kestab praegu. Minevik aga väljendab tegevust, mis on juba olnud. Näiteks, mina söön, sina sööd, tema sööb ja nemad söövad. Missugust aega me siis kasutame? Söögi vahetundi. Praegu pole mingi söögi vahetundi. Pidage meeles, lapsed, et alus näitab meile, kes mida teeb. Näiteks, Taavi ei soovi jäätist. Mis on Taavi? Ekle. See Taavi paistab ju päris totakas olevat, kui ta jäätisi ei taha. See Taavi on alus. Kallid lapsed, mis te kirjutaksite minu hauakivile, kui ma ära suren? Siin sa vedeledki vanad. Rai, see sõna, mida sa praegu pruukisid, on väga inetu. Kus sa seda kuulnud oled? Isa ütles. No igatahes ära seda sõna enam kunagi kasuta. Sa ei tea ise, mida see võib tähendada. Miks sa ei tea? See tähendab, et jälle ei lähe isal panna autodelt käima. Nii arvad sina. Lapsed, kas te teate? Kas üksi ainsuses või mitmuses? Õpetaja! Ülevalt poolt ainsuses, altpoolt pikkuses. Nii see küll ei ole. Kõik me kirjutasime eelmine tund kirjandit, kui mina oleksin firma juht. Ainult sina, Kristoffer, ei kirjutanud. Ja miks siis? Ma ootasin sekretäri. Kristoffer on sekretär. Lapsed, kas teil üldse on aimu vanarahva tarkusest? Mõelge nüüd pisut ja öelge palun mulle üks vanasõna. Mina tean! Üks vana asju meelde tuletab, see läheb silm peast välja. Täitsa õige. Kristoffer, võtame sellise lause. Mina käratsen, sina käratsed, tema käratseb ja nemad käratsevad. Missugust aega me siis kasutame? Siis oleks kõige targem kasutada vahetundi. Õpetaja, mul hammas valutab, ma pean kooli hambaarsti juurde jõudma. Vahetund. Rain, ütle mulle, kes sulle kirjanikest kõige rohkem meeldis? Mulle meeldis Jaak Mae. Jaak Mae, ta on ju suusataja, mitte kirjanik. Õige jah, see
sain? just veidi enne ööd. Mu vabandust ei arvestanud. Tuli selgelt 2. Tõelda 2 suhtes küll. Nahk on üsna patus. Kuid täna küsis jälle nüüd. See pole enam aus. Ja ainult ühte pinnida. Kodus ootab saun. Jah, õpetaja kiusab mind. Peale kisata. Ka lennukeid ei lubada. Mul tunnis visata. On töötanud mind pool. Ja minu ema, isa ka, on õpetaja pool. Missugused linnud on inimeste jaoks kõige kasulikumad? Praetud ja grillitud linnud, õpetaja. Mis praetud ja grillitud linnud? Kuidas nimetatakse neid olemusi, kes suudavad ühtviisi elada maal kui ka vees? Need on madrused, õpetaja. Madrused ei ole. Rain, palun too oma päev. Ei saa, koju jäi. Kahju küll, ma tahtsin sulle 5 panna. Oodake, ma otsin kohe üles. Ja nüüd täpselt katsume olla nii vaiksed, et oleks kärbselendugi kuulda. Aga kus see kärbessus on? Üldiselt öeldakse, et nii tasa, et oleks kärbselendugi kuulda. Lõpetage kohe rollimine ja grimasside tegemine, kelleks on õige peale ega jõudnud õpetajaks. Ega ikka peab. Ja nüüd tõusku kõik need püsti, kes arvavad, et nad on puu peal. Nii et sina, Rain, arvad, et oled puu peal. Mitte just seda, õpetaja. Aga justkui piinlik on ju vaadata. Te üksi seisma peate. Tänaseks aitab. Loodan kolmapäeval mulle paremini vastata. Nägemist. Meil on nüüd alles 2 jaoks. On jah. Thank you.